Bon dia, siguidornan di 24 Ora. Nos ta di awe mainta for di Corte Javier, un caso mas importante tambe tuma lugar. E caso cu henter pueblo ta sperando cu husticia tambe bisa pa loke a sucede dia 9 di februari di 2025, un especie di persecucion. Un hoben di 19 aña, Aiden Lanoy, a perde su bida despues cu por dos funcionario policial a los 20 bala direccion di vehiculo di mucha homber aki, di cual lamentablemente un di e balanan a alcansa. Di loke nos por comprende, e acusacion cu nos a informa inicialmente cu lo bay tin contra e dos funcionarionan policial ta complicidad di homicidio. Sin embargo, na momento cu nos no paden, nos tin mas informacion si nan a haci acusacion aki, hopi mas amplio di loke nan a informa inicialmente. Mi tin cu bisa tambe, mi colega Godfried Adam tambe tuma over aki rato, pero mi por haci un analisis cu den pasado tabatin diferente casonan den cual funcionario policial los bala cu consecuencia fatal. Nos no tin tur pasobra e un research bastante profundo, Adam, pero m'a yega na mas o menos shete caso, di cual un di mas bieu no ta e tiramento di na aña 1997, unda nan a tira un mucha homber, un homber, Gino Boekhout, tira mata na momento cu el a bay atraca un joyeria, Karen Jewelers. Tin mas, mas bo por mira den fondonan, e hendenan ta preparando pa drenta paden y nos tambe lo prepara. Mi colega Godfrey Adam lo bay amplia mas, mientras cu mas lat lo mi bini pafo pa duna mas informacion con e caso ta bayendo. Godfrey, bo ta sigui pa mi un rato aki? Correcto. Ora papia di complicidad riba dos agente policial na aki VND, kende aki rato, den sala di corte lo ta presente pa nan mes por conta kico a sucede e dia lamentable marduga di dia 9 di februari di aña pasa. Algo mas cu aña pasa cu e caso cu incidente cu a tuma lugar. Sagudi henter comunidad aki di Aruba, caminda solamente ta perdedor tabatini. Perdedor den e sentido cu tanto di parti di famia esnan keri di Aiden Lanoy, pero tambe cuerpo policial y comunidad completo a hiba gran perdida. Hecho ta complicidad den ki sentido? Interesante ta e reconstruccion cu a tuma lugar. Kico e detectivenan tanto esnan aki na Aruba, esnan pa loke ta aspecto tecnico di investigacion, pero otro comprobantenan y otro pruebanan cu aki na plaats leka worden envia, entre otro pa Corsou y tambe pa NFI na Hulanda, por conclui si nan ta culpabel, nan ta complice o den ki grado nan lo por wordo persigui. Hecho ta cu e caso cu a presenta den anteriormente por bisa, a detecta cu dado momento Ministerio Publico no tabatin suficiente prueba pa loke tabata escrito incidente aki pa por persigui e dos agente policial aki. Tabata te na momento cu a rapeler esaki, te na momento cu a exigi un o usa articulo 15 212 di antes, anto a logra na persigui. Pa loke ta otro acontecimento nan, mester bisa cu a tuma lugar, nos no mester lubida cu ta algun siman pasa tambe tabatin otro schiet incident cu a tuma lugar caminda un autoridad policial tambe tabata envolvi. E caso cu ta den investigacion pa efectivo dan di Landsrecherche Dienst aki di pais Aruba, kende ta resorta directamente bou di Ministerio Publico aki na Aruba y no ta cay bou di Korpspolitie Aruba. Hecho ta cu e caso aki awe, ora cu ta wordo trata inhoudelijk, ya como dos biaha el a wordo trata caba y dos caso no tabata inhoudelijk, sin contenido, pero pro forma, caminda mester duna bista con e investigacion aki ta. Awe ta inhoudelijk. Nos tuma nota di famianan hopi yega di e victima cu a perde su bida, kende ya caba por a mira riba nan cara un interpretacion, mester bisa, hopi emocional. Nos ta continua cu e caso aki y nos lo duna bo sigur detaye di e caso aki na momento cu esaki ta avansando den corte aki tras di mi lomba. Ami ta Godfried Adam, hunto cu mi colega Marisa Faro, nos ta for di corte aki na Playa, Oranjestad, Aruba.